Tini kok borok sal no rugui nai tongnai joto ani takuk bukuk pakra chakra nang khane hamjak mungtai khulumungya paro kok borok no song sini amani kok hino hasti sarkar kok borok no sarkari bhasha hisabe স্বীকৃতি rikha school college university joto jaga puri jagi tongo phurung jagi tongo kok borok tai bo bini hamkrai dorkar development dorkar aboni bagai sini hasti sarkar onek iya priseka central government bo CBSE rogo inclusion khai rikha kok borok subject no tai hasti sarkar bo bibino school rogo abono puri jagi tongo university rogo to roman horab ba kok borok ni bagai roman horab ngai na devanagari na bangla abonti bitor gongi mano kintu ani kobung mung tongnai je jara sui mano jara sui kuru suina darkar next generation ni bagai chini literature chung aserina nangnai ebong next generation ni bagai kalangna nangnai to haini bagai non jara nai tongnai jotona koina musungo je omonoti horabnoti bitorko sung thangai bulai toklai nijerani bisingo walai ngyawi sung kok borno bahage development khaiman jara suikurno bahage te honorarium diman bahikle te chorcha ni scope chung diman omonti mawan sungnai jotto sung mili jokhon samung tangnai chini next generation of decide khlainai je bo skip by bosinani comfort feel khlai to tabung no sung skip no ti bulai tong hainge awo kono din bin development ngla thabi donai tabun bogi nang koina musungo kok borok salo je sung abuni sakao kawai sung kok borok ni bikas development bogi wachana nanai jotona hambai